Kaˇ laˇ meuˇ lo ve, kaˇ laˇ meuˇ lo ve, kaˇ laˇ meuˇ g'uiˬ po nuˬ a. Nyi ma, ngaˬ biˇ kuiˬ daꞈ jaˇ law ma sho. San Francisco teˇ taw lo ve ngaˇ pun leh Hennessy maˇ ve maˬ chi. Leh Hennessy, ngaˬ biˇ kuiˬ ngaˬ laiˉ tcuhˍ ngaˬ cawˬ law ma cho. Awˬ hpawˇ le le ngaˬ biˇ kuiˬ lo ma. Nawˬ hpawˇ lo le yehˬ k'aw cawˬ law ma, nawˬ hpawˇ lo. Hpawˇ lo kaꞈ cawˬ law ma. Oˇ lo le gaˬ peuˬ ma ngaˬ cuˇ oˇ lo, suhˍ hpuˆ naˆ ve lo ngaˬ biˇ ve. Nyi ma, pun daꞈ jaˇ law. Ngaˬ shaˍ le ma law ma cho. Chi teˇ pun ve ngaˬ, ngaˬ shaˍ ca te caˇ nyi kaꞈ ma law ma. Chi lo ngaˬ biˇ tcuhˉ k'awꞈ taˍ. Chi, chi, ngaˬ maˬ chehˇ ma, yaꞈ nyi sho nyi ma. Ngaˬ hpfuhˆ ma kaꞈ chi. Chi teˇ maˬ caˇ chehˇ lo miˬ sheh nehꞈ nehꞈ te chehˇ la hk'aw ce naˉ sheˍ. Hk'awꞈ Laˇ huˍ hk'awꞈ. Ngaˬ biˇ chehˇ ma chi nyi ma. Shehˉ nehꞈ nehꞈ k'awꞈ g'awˬ caˇ hk'aw ce naˉ mawˬ leh. Awˬ leh ngaˇ maˬ, hkawꞈ maˬ, suhˍ maˬ, heˍ maˬ, k'awˇ maˬ, teˇ chi taˍ ve ngaˇ biˇ taˍ maˬ. Nyi ngaˇ biˇ chehˇ ve. Ma, ngaˇ biˇ kuiˬ g'uiˬ pun nuˬ yaꞈ ma chi ve. Kaˇ laˇ mawˇ miˬ lo ve, San Francisco lo ve g'uiˬ pun ngaˇ biˇ kuiˬ lo ngaˇ laˬ biˇ chehˇ yaw ma. Kaˇ laˇ kaꞈ ma chehˇ heuˆ caˆ ciˇ leh lo, nyi nyi chaw naˆ naˆ te chehˇ nyi. Nyi chi naˆ naˆ te chehˇ. Chi teˇ maˬ naˆ naˆ te chehˇ. Chi teˇ maˬ naˆ naˆ te chehˇ. Ngaˇ ca g'awˬ sheˍ ma, ngaˇ htawˆ chehˇ leh ngaˇ maˬ duˬ. Ngaˇ htiˇ pehˍ gaˬ-oˬ, nyiˇ maˬ maˇ maˇ g'a sheˍ. Nyi chi lo maˬ tcuhˉ k'awꞈ taˍ ngaˇ maˬ duˬ cuˇ. Chi lo 2, 4, 6, 8 ve. Heˍ maˬ ve ngaˇ maˬ taˍ. Law juˇ k'o chehˇ nyi ngaˇ nyi ngaˇ maˬ hpaˇ cuˇ. Ngaˇ laˬ ma chehˇ ma, maˇ htawˆ la sheˍ ma ngaˇ. Yaꞈ nyi maˇ htawˆ naˆ. Nyi ngaˇ maˇ mawˬ. Suhˍ lo maˇ peuˇ k'oˆ taˍ ma. Teˇ duˬ, nyi maˬ, heˍ leh, leh, ngaˇ maˬ, hkawꞈ maˬ, suhˍ maˬ, heˍ maˬ, chaw ha k'oˆ taˍ ka teˇ maˬ. Maˇ caˇ la sheˍ law, tuˬ te naˍ maˇ sheˍ law. Maˇ baiˬ ma. OK, bye ma. Oˇ teˇ shehˆ ma. Oˇ ma. Chi nuˬ diˬ ciˇ leh k'o ma. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ le caˉ leh daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo le g'a gaˬ la tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve YouTube channel hpawˇ ngaˬ ve teˇ chawˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ video teˇ hpaˍ te keu ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haˆ haˆ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh le ngaˬ ve YouTube awˬ hk'aw lo g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ le subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui dawˇ cawˇ ve law k'o, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Bye. Thank you.